Valla işte geçen yıl 2020 Mart ayında bir öksürükle bayağı bir öksürü 6 tane kaburgam kırıldı. Tabii gittim geldim doktorlara. Bu arada da Covid aradılar. Covid'i de bulamayınca biz tedaviyi göremedik. Öksürük devam edince 6 tane kaburgam kırıldı. 5 ay kırık gezdik. Kırık gezdikten sonra 5 ay sonra ameliyat oldum. Bir ameliyat oldum. Bir hafta sonra bir ameliyat daha edildi. Bir gün sonra bir ameliyat daha. 15 gün sonra bir ameliyat daha. Tabii bu arada taktıkları platinler tutmadı. 2,5 ay sonra platinler attı. Bağladıkları tel koptu. Onun üzerine platinleri çıkardılar ve ben şu anda Allah yoluna kaldım. Hiçbir doktor benim tedavime yaklaşmak istemiyor. Ve şu anda da ben devlet yetkililerinden yardım talep ediyorum. Allah rızası için yardım etmelerini bekliyorum. Şu anda 3 gündür sırtımdan kan alıyorlar. Sıkıştırıp kanama yaptığı için sırtım şu anda şiş vaziyette. Öksürdükçe kaburgaları kırıldı. 6 tane kırık meydana geldi. Hastanelere götürdük. Daha doğrusu beraber götürdü komşular, Allah razı olsun, onlar yardımcı oldu. Kendi başına gidemediği için. Ama bir tedavi bulamadık. Öksürdükçe kaburgası kırıldı. Covid Covid testi yaptılar. Ağrılardan sabaha kadar uyuyamadı. Yeri geldi ben masaj yaptım. Yeri geldi çocuklar sabaha kadar masaj yaptı. Uykusuz kaldılar. Şu an yine kanaması var. Şişlik var. Yürümekte zorluk çekiyor. Hareket kısıtlığı var. Kollarını hareket edemiyor. Ağır kaldıramıyor. Eski işini yapamayacak durumda.